Ar nós scoil ar bith, bíonn go leor leor imeachtaí á n-eagrú ag Gaelcholáiste Chill Dara ach go dtarlaíonn sé trí mheán na Gaeilge. So, bímid ag súil mar gheall go bhfuil na rudaí seo á dhéanamh ag na daltaí trí mheán na Gaeilge, iad ag baint taitneamh astu, ag baint spraoi astu, go mbeidh cuimhní dearfacha acu nuair a fhágann siad an scoil mar gheall ar rudaí a d'eagraigh siad trí Ghaeilge. Uimhir a haon. Uimhir a dó, bíonn, déanaimid iarracht cumhachtú a dhéanamh ar na daltaí, sé sin empowering or kind of upskilling ar na daltaí. So, eagraíonn na daltaí an-chuid de na himeachtaí agus bímid ag súil go dtiocfaidh siad ar ais. Tá beirt, tá Ríon anseo inniu, tá Séamus anseo inniu a bhí mar dhaltaí againn. So, just anois atáimid ag feiceáil torthaí ár gcuid iarrachtaí, ár gcuid imeachtaí mar gheall go bhfuil na daltaí ag filleadh ar an nGaeilge agus ag filleadh ar an scoil agus ar phobal na Gaeilge. Táimid ceangailte le an-chuid de na heagrais náisiúnta nó na himeachtaí a bhíonns ar siúl go náisiúnta, Gaeilge 24, Comhrá 2019, rudaí den sórt sin i rith nuair a bhíonn sí ar siúl. Agus ceanglaíonn muid cuid mhaith le Raidió Rí-Rá agus imeachtaí Chonradh na Gaeilge an-chuid freisin. Tá coiste againn sa scoil darbh ainm An Ghaelbhratach. Thart ar b'fhéidir cúigear dalta is fiche, b'fhéidir 30 dalta a bhíonn ag eagrú imeachtaí ar son na tíre.